Hello les amis, eh ben ça y est, le derby cover avec la Catrina est terminé. Rappelez-vous, j'avais fait le dessin comme ça et le derby cover est là. Ton, ton, ton. Je vais faire des photos, je vais shooter tout ça et puis je les publierai prochainement. Et juste après, vous allez pouvoir découvrir la conception de ce derby cover jusqu'à la fin, jusqu'au résultat que vous avez vu. Pour ceux qui veulent regarder un peu plus loin. À bientôt, au prochain. Bye bye.